Gogo Rose uyifuna iti? Makhulu, unangaphi? Iyo, ndimdala mzukulu. Ndikubalisa ukuba ndakhula ndidlala ukuphuca noMaria uMakayesu. Nangoku umzimba seyekelele nditritshwana ngamabele. Minguko. Makoti. Ma? Ingathi ngokuzibilisela umngqusho kuba thina nefemeli sawutya uKFC. Ewe, ifesibhoni yam ukukusende ndiyamthanda. But indlela ambi ngayo. Ndithi mhla ndandimzala ugqirha wandikhwaba ngempama. Ndlela ambi ngayo amanesi ayitatazele efuna umbuyisela bhek esuswini esithi akakavuthwa. Mama, awundifuni kodwa. Kakade. Kodwa isimango selapha kwam. Hawu. Ke shem yena uyazizama nge-lipstick ne-makeup. Kodwa ke mntanam, ihagu noba ingaqabi i-lipstick iyawuhlala iyihagu. Ndiyaxoka. Yazi ndandingatsho uyawuzatshata. Ndandingatsho uyawuzotshata mna. Inene inkosi yayenza imimangaliso. Ubhubha nini? Khawuzijonge. Ubusingathi uyi-coronavirus. Ndandisithi ndizawuzala umntana ndase ndazala inkomo ethethayo. Eli lulwane eli.